Nyo'on edi kaulâ dâ' panjhennengngan Ka' Durrahman, jhughân Bu' Misnawa kaulâ nèmang pottrana, ngessa'aghi niyat èpon. Nèmanga ana' dhâggi', napa polè ana' malang, samangkèn ngessa'aghi niyat èpon. Kang-langkang dâ' bhisan èpon. Ngèrèng sadhâjâ ta' èngghi? Li famili èpon, Bapak Durrahman, Ibu Misnawa, sè dâri Kalèmo'ong sadhâjâ ta' èngghi? Dhu, ghânèka pon popona tingkatan tarètan Radhika, na', pon èander ghilâ, ngghi. Niyat kapan ètekkanè dhâggi' Dhu, ghânèka, na', mala dâri majâdhi'na dhika, jhughân dâri kebbhunan, na', pon èander ghilâ, ngghi. Na' bulâ ghândhâng dhâggi' Chandra jhughân ana'. Ngghi, na', nèko dâri keluarga bhisan sè dâri kebbhunan, ngghi, na', ngghi. Pasra, na', bâdâ dhika, na'. Pamèntanana pon ètorot dhâggi', èsotèng bân kemala rèkot, sonna kemala kembar. Kowadhina nèko Ida Decoration sanonto pon padâ bâdâ ana' bulâ dhâggi' jhughân Dhu, kompak, na', la-bhâlâna dhika, na'. Anèka ma' bundiyana, anèka pon ngèrèng, pon ngèrèng. Apa ngantan maddhâ' parokon dhâggi'? Ngèrèng sè bâdâ è bunda jâ' taghi giliran. Napa polè ana' sè bâdâ è dâpor, tor jhughân sadhâjâ para panitia, èbhu-èbhu, giliran mondhut dâri èbhu dhimèn taghi. Kanisra eppa' bân emma' sanonto nèka pon èkabbhuli pamèntana pon ètoroti. Sanonto dhika ètèmang dhâggi'. Pasra, na', bâ'na dhika, na'. Napè polè ana' mala. La-bhâlâna nèko pon padâ ngèrèm rowa èsotèng kemala rèkot. Èsonna kemala kembar ghi-naghi. La-bhâlâna na' pon padâ ngèrèm. Kadhâ'aghi èsto ka dhika dhâggi'. Terros dhâddhi orèng toro' oca'na, ka bhângsa bân naghârâna ghi-naghi. Anèka ollè kompak sadhâjâ. La-bhâlâna sè dâri Bhâlâna Pak Durrahman. Kompak, Lè', nyander sadhâjâ, Lè', sè bâdâ è bingkèng, Lè'. Anèka komandan bulâ Pak Sasmitona. Èkanèyat bilâna molè. Nèka Pak Sasmito. Samangkèn pon tekka ongghu la bhâlâna padâ kompak. Anèka pon padâ ngèrèm. Ka' Durrahman tantona senneng. Ngabâs kana' pon èjhâjhâr. Jempar bhunga tadâ' padâ kina-kina. Nèko salin ayana dhika. Iyâ. Anèko sè dâri bâbâna Ka' Rahman. Ayana dhika nèko pon ngèrèm Mas Adi. Duh, mbana dhika na' keluarga sè dâri bâbâna Mala, anèko nyander sadhâjâ. Sè dâri Èlo èkasè. Anèko pon padâ ngèrèm. Rasa senneng ngabâsaghi, jempar tadâ' padâ-padâ. Bhunga ongghu rèng seppona dhikana. Purbaya, Lè'. Ngabâsaghi nangghâ mala. Pon padâ rokon. Iyâ. Kalowar sè dâri dâpor, Lè', sadhâjâ Purbaya ghânèka. Ngessa'aghi bulâna Atta, ana' dhâggi', napè polè ana' mala sè raddhin. Bâkto sanonton dhikana pon napangantan, pon napangantan. Anèko na' Bapa' Purbaya. Anèko pon ngèrèm jhughân tresna. Sè nèmang nèko na' dhungan ka empa mala. Karowa Pa' Masadina bân Ma' Odiana. Nèko sè nèmanga Pa' Sutresnona. Napè polè nèko Pa' Durrahman jhughân Mas Odiana. Jhughân sè nyontek ka mala rèkot, anèka sè andi' tarètan Andre. Wa' essona ka mala kembar ka ma'na. Anèka Ka' Purbaya pon marè ngèrèm ghi-naghi. Napè pamèntana dhikana pon padâ ètorot ana' mala. Bilâ padâ nèser sè kaduwâ dhika jhâ' nyarè laèn. Mon anèka embana dhika, ghi' buruwân pon ajogèt sè lakè' binè' pon padâ tekkana mala. Janjina sè sabisan tantona ta' kèra lècèk, Ji Durrahman. Apolong pon padâ tekka-tekka. Alè' kolè', alè' ghulâ bisalam, orèngnga pasra. Yè. Ka Abdussalam, nèko pon ngèrèm Ji Durrahman. Pèssèna bân ghulâ pon ètarèma. Pas èsoteng anèko bân ka mala rèkot. Papas. Ye. Ka sè lakè' madhâddhi patoro' oca' malè'. Jhânjhina bâkto sanonto pon padâ tekka ana' bulâ. Nèko kaantok dâri Girpapas pon padâ bâdâ. Na', mayakina, ana' mala ana' didi', akina diki. Mala dâ' Sempal saranca' ana' mala, mon ranca' tèmor dâjâna kina. Ana' bulâ, ana' mala kina. Ana' deki. Tèmor dâjâna. Pak Purboyona, na', ngèrèm terros, ghi, na', ghi. Mon sanonto na' malana, dhika pon alakèna. Patoro' oca' karèng seppo duwâ', na' ghânèka kabilâng Pangèran Katonna. Yuk. Budhu'i. Ana' bulâ pangantan. Mon atikana, ana' dâgina, ollè dhâddhi ana' sè molja, ana' sè moljana. Anèko' dhi' majhâdhi' dhâddhi kasèdhâri kebbhunan sadhâjâ nyandher. Anèko' kaka' Atika dâggi. Mon sè nyoting, na', anèko' kamala rèkot kina' ghi. Mon essonna kina' ghuruwa kamala kembar sè ta' abâng-sabâng kina' ghi. Kamala kembar ghuruwa jogièpon tarètan mama. Akempeng dhikana, kempeng malathè maya, laju patot karobâna, dâggi mala sènga' sè kaduwâ kina' dhika sè lakè' patoro' oca', matoro' abulâ ana' diki. Ollè kempang sowarghâna, na' poto. Wa' Ka' Durrahman, tantona èkoca' towan romana Masani. Rombongan bhisan tresno dhâri kebbhunan, anèko' tarètan anèko' Faisal anèko' pon padâ ngèrèng dinah. Sè sapisan nèka pon padâ alongghu. Pon tantona dhâri kebbhunan, kebbhunan. Lebbhâlâna tantona senneng dhiki mala bulâ. Anèko' lebbhâlâna pon padâ kalowar nèko' aparèng tengka pangèsto. Tanto bânnya' lebbhâlâna lebbhâ. Ngabâs dhika sanonto pon ètèmang, pon ètèmang. Lebbhâlâna nèko' Padâ ngèrèm ngèstowaghi dâ' katika tantona noro' senneng noro' bhunga. Ngabâs dhika sè kaduwâ pon ajhâjhâr. Èkowadhâ'i dâ' dekorasyen syutingnga nèko kemmala rèkot, essona kemmala kembar. Wa' jokina tarètan ma'. Wa' kowadhâna tantona sè èkoca' idâ' dekorasyen ana' mola. Arassa Ka' Durrahman sanonto akarja Bu' Misnawa pon ta' andi' otang jhânjhi. Dhu anèko ampana dhikana dhâggi', molaè ghellâ' kèrèm ta' bu-ambu. Ghânèka tarèsna, anèko ma' bundiyana sè èkoca' bâ'na dhika. Sakalangkong pangèstona, pangèstona ma' bundiyana. Ghânèka Bu' Misnawa pon ngèrèm Ka' Durrahman. Jhânjhina samangkèn padâ tèbârèng molja. Padâ La-bâlâna pon marè ngèrèm kabbhi masadi. Ka' Durrahman nèko pon ngèrèm sè èkoca' towan romana Sutresno. Molaè ghellâ' ghi' tadâ' korbiyân, Mas Odia. Tadâ' korbiyân. Ka' Durrahman. Anèko lè' pon ngèrèm, ngèrèm. Ka' Durrahman, towan romana. Anèko polong bân bulâ, bulâ. Tanto sennengnga ngabâs dhika dhâggi'. Nèko Isal pottrana sè sarèyan dâri Ka' Durrahman. Arè sanonto Sutresno, Ka' Durrahman tanto arassa. Ngabâs pottrana pon apangantan-pangantan. Ngabâs dhika anèko pon apangantan mala. Èkanèyat nèka pon padâ tengka. Budi arè tersamporna Ka' Durrahman. Sè andi' karja nèko Ka' Durrahman anèko sabisan bân Bapa' Saifur Rahman. Napè polè Bu' Misnawa anèko sabisan labân Ibu Juma'ati Odia. Jakartaan anèko lagi bergoyang aghembhâng malatè aghellung enga' Ibu Megawati. Raddhin, yâ. Bo raddhin. Sè èkajhânjhi pon padâ mastè, pon padâ mastè. Patettong Lè' Sri ghâllu. Mabâli adat. Èman. Amarghâ ghânèka sè andi' karja bulâ jhughân sè aghâlandhâng. Oh, ngghi. Ngghi, ngghi. Samoghâ parèngana lancar, ngghi. Alhamdulillah, ana' dhâggi', ana' mala, ghi, dhâggi'. Sanontos sadhâjâ niyat èpon rèng seppo duwâ' dhika ampon kalampan, ghi, dhâggi'. Malar moghâ sadhâjâ sè pon kalampan dhâddhiyâ barokaèpon dâ' dhika, barokaèpon kasèhadhânèpon, barokaèpon rejhekkèèpon, tor jhughân barokaèpon keturunanèpon dhika, ghi, dhâggi'. Malar moghâ dhika dhâddhiyâ ana' sè molja, dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah mawaddah warahmah. Ana' dhâggi', ana' mala, ghi, dhâggi'. Bulâ sasarengngan ta' andi' sè èparèngaghi dâ' dhika, na'. Coma bulâ sasarengngan ghânèka bisa adu'aaghi dhika, ghi, dhâggi'. Ya Allah, ana' dhâlem, ya Allah. Dhâggi' sareng rajâèpon ana' mala, ya Allah. Nyo'ona dâ' Junandhâlem, ya Allah, hidup berumah tangga, ya Allah. Sadhâjâ sè ampon kalampan dhâddhiyâ barokaèpon dâ' ana' dhâlem, ya Allah. Malar moghâ ana' dhâlem dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah mawaddah warahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin.